السلام عليكم الأولاد. مرحبا بكم تسمعوا فيها. باهي. فما كان أميمة قالت لي يس وينكم الأولاد، معايا ولا مش معايا؟ وعليكم السلام. أوكي بخير الحمد لله. وسيم توما سافا لاباس؟ عديتوا اليوم دي اس متاع معناتها الإكزامان بلوتو، ولا دي اس مش عارفة، حاسين في بالي باش يعملوا لكم ان إكزامان ولا مش الكلكم؟ دونك فوالا نبدأ يا سيدي. L'exercice اللي فات دونك احنا بدينا فيه juste من الأول. Exercice 2. Juste نذكروا بيه. On réalise le circuit schématisé ci-dessous alimenté par un générateur GBF معناها délivrant une tension triangulaire. On visualise à l'aide d'un oscilloscope la tension UR aux bornes du résistor et la tension UB aux bornes de la bobine de résistance R égale à 12,5 ohms. On obtient les chronogrammes suivants. دونك منها هي قلنا ما هو نتاع الجي بي اف وما هو associé en justifiant à chaque chronogramme la tension correspondante. Donc même نتاع la résistance ومن نتاع GBF قلنا puisque GBF il va fournir une tension euh, alternative, donc le courant باش يكون زاد alternative triangulaire plus précisément. Donc باش تكون الكورب B هي الكورب de UR، courbe 1 هي courbe de GBF. سامحوني هذيك يو ار وهذيك يو بوبين. دونك طلعنا من بعد graphiquement la résistance R et l'inductance L de la bobine. قلنا هذوما عندنا deux inconnus مادام قال لك graphiquement معناها partir des courbes طلعنا les pentes، ويلزم يجي بالك كونه عندك deux inconnus دونك يلزمك deux équations، واحدة متاع اليو بي واحدة متاع اليو ار وتخدم نورمالمون تلقاه. ب les 2 semaines de vacances privées pour les matières options. D'accord, Mohamed. Mais, ben, la suite, madame. On remplace le GBF maintenant par un générateur délivrant une tension constante E. Et on ferme le circuit à un instant t égale à 0. Voilà donc un générateur tension, la bobine et la résistance. On enregistre à l'aide d'un système d'acquisition informatisé le chronogramme suivant de la tension UB aux bornes de la bobine. Donc, لاحظوا هاكي la tension de la bobine اللي احنا قلنا تشبه للكرونوغرام نتاع الكورون دو شارج في الكوندنساتور في الار سي. هنا ار ال هو اليو بي. ب وقلنا علاش ما يوصلش للزيرو في الاخر. ترى شكون مازال يذكر الكورب علاش ما توصلش للزيرو؟ تري بيان ادم. محمد منصور تري بيان. صحيتو هديل. سارة يعطيكم الصحة به كي قعدتوا تذكروها. Mohamed, مش الروتار متاع البوبين c'est dû à la résistance R. Donc هنا فما une partie attention اللي باش تاكلها résistance في البوبين réel, d'accord? Donc c'est dû finalement à la présence de la résistance interne dans la bobine. كان جات bobine idéale راهي هبطت directement le zéro. Très bien. Ben, donc établir l'équation différentielle régissant l'intensité I du courant dans le circuit. ترى هالمتطوع شكون يحب يخدم l'équation différentielle؟ نعرفش اسكو فما روتار في الصوت والا. يلا شكون يخدم مع l'équation différentielle؟ شكون على الأقل مش فاهم ولا يحب يعاود؟ تسمعوا فيها الأولاد ولا؟ وينكم يا أخي؟
إيه من الشبيب ما فما حتى حد متطوع معناه، فما زكريا هزيد، فما برشا en tout cas أما ما كتبتوليش خاطر مساسين تكتبولي باهي أوكي. Donc je vais choisir أميمة. ما عندكش ميكرو أميمة، هربت هروب انتي معناه. ادم حاشمين يظهر لي مستانسين تتكلموا، وش بكم راقدين اليوم ولا برد؟ يلا شكون الهازين يديكم باش نختاروا هبة ترى. صحة بشوية محمد. يلا هبة تسمع فيها. أي نسمع فيه. مرحبا هبة ترى. دونك question هذه قداش question 2 question 2A هكا 3A ok. Donc 3A on va écrire l'équation différentielle en fonction de i. UR يلا plus هبة. UB. تفضلي. UR plus UB égale à E باهي هو سماهم UR و UB هكاكا. UR plus UB égale égale à E. uh LDI sur DT plus I en fonction R plus petit t. دونك هذايا الساعة شكون اللي عطيها لنا؟ خلينا ننظموا الأمور، نعاودوا نكتبوا السيركوي نتاعنا اللي عطاهونا هكا باش صحابنا يتبعوا معانا. دونك ça c'est R et ça c'est la bobine هكا ولا هيب. نعاود هذه E. دونك إذا كان ال E هكا باش نصوروا le courant ماشي dans ce sens et du coup le courant tension UB باش تكون هكا. Donc ça c'est UB et ça c'est UR. Ben دونك هذايا شكون اللي باش يعطينا هكا مكتبناش. نقولوا لا لوا دي ماي تعطينا. دونك كيف ما قلت UR plus UB égale E. دونك ايوا R fois صحيت. شكون ال UR هي R fois I صحيت اهي بلس DT plus R petit t fois I صحيت بلس petit f I égale à E. égale E. Ben ايوا نخرج en دونك facteur ايوا دونك I facteur R de plus petit t ايوا plus plus LDI LD. égale à E. فوالا نجمو نقسموا على فوالا إذا كان نحبوا بون إذا كان نحبوا نخليوها مزيان نقسمو على L تولي dérivé de I sur dt plus plus donc plus R L plus petit t sur L égale E voilà sur L. صحيت voilà. Donc R plus L plus R sur L هذه ça représente quoi يا هبة؟ Taux 1 sur taux. صحيت 1 sur tout. Donc normalement I 1 sur tout. Très bien. Ben euh, 1 sur tout voilà. بعدها تكمل معايا هبة. B. Ok. Donc Solution. voilà, donc montrer que هذه I de t égale E sur tau, E fois tau sur L1 moins exponentielle moins t sur tau est une solution. Avec tau et L sur la somme des aires, la constante du temps du circuit, et on va en déduire la relation de la tension UB. On va commencer par ça, vérifier que c'est une solution. Alors, نعوضوها donc في الورد المائي. voilà. أول حاجة قبل ما نعوضوا شنو هي I de t خليني نعملوا نكتبها donc. دي إي في دي تي. صحيت فوالا باش نلقاوها حاضرة. دونك اي دو تي هي او تو سور ال هو حبة هكا 1 موان اكسبونونسيال موان تي سور تو افيك قالنا هي تو ال سور ار بلس غران ار. بيان اول حاجة دونك نحسبو دي اي باش ما نقعدوش نلوجو عليها. دي اي سور دي تي ايغال شنو باش تعطينا E الديريفي. exponentielle moins T sur tout. باه ضربة واحدة معناها كيفاش عندك فوالا او سور ال بي. خلينا نعملوا شويه بشويه معنا مع اصحاب. دونك عندي على الاقل هذه اذا كان نحلها معناها باش Constant. فوالا ديريفي دو لا كونستانت باش يعطينا زيرو المره الاولى.
moins dérivé نتاع E sur taux E taux sur L fois exponentielle. هذا الكل باش يعطينا donc E taux sur L هذيك باش تقعد وزيد باش نخرج الموان 1 sur taux هكا ولا تقعد لي l'exponentielle moins T sur taux. Voilà. Donc تقعد لي مالا moins والموان يطيروا التو والتو تتنحى باش تقعد E sur L exponentielle moins T sur taux. هذا bien sûr dérivé de I sur dt. Ben, بعدها donc on va calculer on va remplacer dans l'équation différentielle هكا ولا donc on remplace dans l'équation différentielle on va voir je vais ajouter une page سامحني لحظة إن شاء الله ما تعملنيش المشكلة هذه ديما ما ajouter page بلانتا ما عرفش علاش اوكي فوالا دونك شنو اللي عندنا dérivé de i هي E e sur sur L moins T sur x taux. plus R plus petit r sur L. fois E sur i taux sur L. voilà e sur taux L 1 Fois 1 moins moins voilà هذه هكا دونك احنا مش باش نحطو ايجال او هكا ولا là j'en ai. مش نرجع عليها دونك شنو باش يعطينا هذا عنا او سور ال هذيك تقعد دونك او سور ال اكسبونونسيال موان تي سور تو بلس ب هنا عندي ار بلس ار سور ال هذه نجمو نسامبليفيوها صحيح ولا او سور تو هذه ديجا سور ال نجمو نسامبليفيوها على خاطر التو نعرفوها هي ال سور la somme des airs. Voilà, donc elle est normalement E sur L fois L sur R plus secondaire. Le tout fois, donc elle est fois 1 moins exponentielle moins T sur taux. Donc, qui est égal, هذه باش تنحى ال L. باهي ونزيد نضرب الترم هذا donc باش يولي لي E sur L exponentielle moins T sur taux plus Plus شنو باش E sur L E sur L والR والR moins يطيروا هكا ولا هذه باش تصير مع هذه هكاكا فوالا دونك هذا moins الكل موان E sur موان L exponentielle moins T sur taux. موان كيفاه موان هذا عاد قبل نو هاي ايوا دونك ار هذا طار سي انا طار في الترم الاول سامحني تقعد كان E sur L ولا؟ صحيح تاي ار و ار باش يطيروا مرة أخرى دونك تقعد او سور ال اكسبونونسيال موان تي سور تو فوالا دونك هذا باش يطير مع هذايا تقعد لي ترم إيجالة E sur L. E sur L هذا donc اللي هو selon l'équation différentielle هذا يترم restant d'où I de t est une solution. Donc I de t qui est égal à E taux sur L 1 moins exponentielle moins t sur taux est une solution. B. On va déterminer la relation UB. Donc en déduire la relation UB égale E exponentielle plus RE sur R plus R 1 moins facteur de 1 moins exponentielle. Donc منمشي نجيبوها هذه حسب رأيك يا هبة بعدي معي بدي معايا الواد معي شو مش تعطينا لحظة ترى فما شكون يسأل فينا منصور علاش نعاودو سؤال قالك احسب UB مونطري كو ناقصة كانت يا منصور محمد وهاني زدتها بكري علاش نعاودو فيها هو قالك مونطري كو ما ناقصة في الواحد في السيري voilà. B. Donc, on va déterminer, donc, en déduire plutôt الواحد. Donc, نمشي نطلعوها. UB, elle est égale à quoi en fait هي L de E sur dt plus R fois I. Voilà, donc UB de T déjà, نعرفوها. Elle est égale RI plus LDI sur
دي تي. عندنا الاي وعندنا حتى ديريفي حسبناها، دونك نجمو ديريكتومون نورمالمون نطلعوها، صحيح ولا؟ ما وبيان زادا كيف ما قلت انت من الوا دي ماي عندك حق، خاطر تنجم تحط الوا دي ماي باش تعطيك او بي قال او موان او ار، نجم بلي دو ميثود. دونك خلينا نقولوا احنا هذه او بي ايغال ار اي بلس ال دي اي. دونك عندي او بي دو تي ايغال ار فوا اي اللي هي باهي بربي. خلينا نسامبليفيوها، هذه او 2 قلنا هذه باش تعطينا شنو كم ال دونك ال باش تنحى، دونك تقعد لي او sur R plus secondaire هكا ولا ديريكتومون هذيك نكتبها لهنا هكا. دونك E R plus secondaire أسهل. دونك هذايا facteur de 1 moins exponentielle moins t sur tau plus L dI sur dt حسبناها ديجا هاكي قبل، هي E sur L exponentielle. E sur L exponentielle moins t sur tau. Voilà. Donc voilà باش تنحى عنا ال L من هنا. égal à quoi هذايا je développe تقعد لي RE sur R plus secondaire moins RE sur R plus secondaire exponentielle moins T sur tau plus E exponentielle moins T sur tau. كيف هي الريلاسيون اللي عطاهانا هو؟ دونك فيها RE sur R هذيك 1 moins exponentielle. دونك هذه جوست باش نخرجوهم فاكتور هكا ولا وتولي كيف ما يحبها هو. دونك égal هذه الأولى جو بونس حطها دونك او اكسبونونسيال موان تي سور تو، وهذه جوست باش نخرجو فاكتور ار او سور ار بلس غران ار. فوالا تولي لي 1 موان اكسبونونسيال موان تي سور تو. فوالا دونك سا سي او بي دو تي. باهي هذه اي دو تي باش من بعد منقعدوش نرجعو عليها. اوكي ديريفي كيف كان سحقيناه. باهي يعطيك الصحة يا هبة. خلينا نشوف شكون آخر معنا. باهي الوغ شكون يحب يكمل معايا؟ الأولاد راهو فما برشا مش لاهين بيا، ما نعرفش اش قاعدين تعملوا. أمان الله وينك؟ معايا ولا ماكش معايا؟ آية لنا. باهي تبعوا عاد لنا ما ماكمش معاياني، نعرفش حالين حاجة أخرى نورمالمون. باهي ألوغ يلا يا آدم برا انتي ياي وين نعاود تعداو كيستيون سي. وينك يا آدم ترى؟ تفضل اي. عسلامة مدام. مرحبا لاباس؟ يلا يا آدم اي déterminer. Déterminé par deux méthodes graphiques différentes la valeur de la tension E. باهي كيفاش باش نطلعوا ال E par deux méthodes graphiques؟ كيفاش الجرافيك. graphique معناها à partir de la courbe مش هكا؟ دونك عندنا الكورب تاع او بي. باهي خليك هكا معايا لحظة، خلينا نحطوها في ال PDF. Donc copioها et on va coller. Alors باهي كيفاش يا آدم حسب رايك ترى؟ بالبونت ما نجموش. البونت اش معناه؟ البونت شنو تعطيك؟ لا ما تجيش. ما تجيش. باهي صحيت يا سارة ياسين وصحابك لهنا قاعدين جاوبوا. هديل آزر السيس هي مدام. كيفاش؟ انت وين باش باهي شوف
نسيت الكورب. دونك اذا كان جيت متذكر هذه الكورب لي دوني نتاعها منين وين يمشي وكيفاش يهبطوا كذا، راك جا بالك. داكوغ. شوف كي ناخذوا احنا اتي عنا يو بي، احنا هكا ولا ديجا كنا نطلعوا فيها لا ريلاسيون يو بي دو تي، صحيح ولا؟ أي اذا كان ناخذوا اتي ايكال زيرو، ترى يا ادم يو بي دو تي ايكال كوا؟ يو بي دو زيرو ايكال قداش كان نحسبوها دابخي ليكسبرسيون؟ عنا او فوا اكسبونونسيال تولينا 2 0 باش تولينا شنيا هذيك؟ او 0 ايكال 1. دونك أي هذيك غادي تقعد لك او، ايوا، ومش راه الاخرى باش يولي لك. دونك 1 موان تبقى او دو 1 موان 1 تقعد 0. دونك باش يقعد لك فينالمون او بي دو 0 ايكال، تحب نكتبها؟ شوف او دو 0 بلس ار او sur r plus grand R facteur de 1 moins e de 0. or e de 0 ايكال شنو؟ ايكال 1. دونك الترم هذا كل 1 moins 1 باش يطير للصفر. أي دونك هذا مفهومة. الكل صفر. واضح. نحسبك قلت لي لا لا فاهمك. ما سمعتكش. اوكي مال. دونك فينالمون u de b ub de 0 égale à e. دونك حسب الكورب مالا وقتاش وين الاو؟ وقت اللي يلا اد at égale à 0. voilà. donc e égale مانيش نسمع فيك، مانيش نسمع فيك. donc d'après la courbe عندنا e égale 6 volts. ben هذه donc première méthode disons. ميثود deuxième جرافيك. زوز جرافيك هو قالك. deuxième méthode شنو باش تكون؟ وقتاش اخر نجم نطلعوا الاو؟ لو لا ترى من ريجيم 2 fois بيرمانون 2 لا ما ال تنسى. سيرين. دونك وقتاش سيرين دونك اللي تحكي فيه انت؟ يو بي مادام دو في تو. ريجيم فما سيرين كتبت لي يو بي دو تو. مش تكلم فوالا يا ادم تكلم. في ريجيم بيرمانون ولا في ريجيم بيرمانون. وين نجم نشوفوا في ريجيم بيرمانون؟ ترى او ريجيم بيرمانون قداش اليو بي؟ شو باش تعطينا؟ يو نعاود بي في الانفيني. فوالا مش تعاود في الانفيني. شو باش تقعد لك؟ دونك او دو موان لانفيني ايكالا زيرو هذيك زيرو. دونك ترم هذاك يطير. تقعد لك ار او هذايا هذه. دونك او دو زيرو كي العادة او دو لانفيني موان لانفيني تعطيك زيرو. باش تبقى لك فوالا دونك بلس ار. صحيح. دونك ار او sur petit r plus grand R. Donc ou à quoi elle est égale finalement comme valeur numérique d'après la courbe؟ معناها UB de l'infini. خلينا نكتب هذه lorsque tu tends vers l'infini. قداش الفالور في الكورب؟ ماكسي دونك هكا في هاي ان فوالا فولت صحيت ان فولت. égale 1 volt. Donc égale 1 volt مادام bien هذيك sûr. Donc يسميوها ماكس ولا شنيا؟ اما هي max. يسميوها ماكس ولا كيفاه؟ لا مش او ماكس، بالعكس هي معناها سي اون فالور مينيموم هي. اما هذيك او بي على انفيني. معناها وقت اللي ما احنا قلنا ديما البوبين وقت اللي ما عادش فما فارياسيون لو كورون دي اي سور دي تي هذيك تولي زيرو. دونك تقعد لك هكا التفطوفه اللي تابعه الار. اوكي اللي هي ار او سور غران ار. معناتها هذه ايكال ار او سور ار بلس غران ار. اوكي باهي. اي دونك بيان سور هذه دابري لا كورب قلنا. دونك عندنا نحن نورمالمون الاير والجرانتير. بوتيتير وجرانتير عندنا ولا؟ اي دونك نرجعو جست اون سكوند. نشوف الجرانتير والبوتيتير. فوالا دونك عندنا ها هي البوتيتير هذيا. دونك لو نو بلوتو هذه ال. لا هذيك مش لا اي ها هي. هذيك montrer الجرانتير. graphiquement montrer graphiquement que la résistance R donc grand R هي 62,5 والبوتي R هي 12,5. donc 62,5 و 12,5. اوف ما فهمتش هذا كل مرة. لا إله إلا الله. alors donc le E هذه قلنا égale 1 volt. donc RE sur R plus grand 1 égale à 1 d'où E égale à quoi؟
R plus R sur R. Voilà, sur petit r. Donc, application numérique. On a 62,5 plus 2,5 sur Sur 12,5. 12,5. هذه شنو تعطينا يلزمها تعطينا هذه قداش لحظة برك. 62 هي ديجا صحيحة خلينا نثبتو درا. أي. Donc on a 62,5 et 12,5 voilà. Donc تعطينا 75 sur 12,5 6 c'est ça? Donc أي E 6. égale 6 votes. Voilà. Donc on a déterminé E avec deux méthodes graphiques. B يعطيك الصحة يا آدم. ميرسي عايشك. عايز أبارك. عايزك بارك الله فيك. B. Donc la suite déterminer vérifier que le résultat est en accord avec les valeurs de LR et petit r. Bien sûr نعرفوا نحن إنه non سامحوني هذه E ça y est. Donc la question D déterminée par deux méthodes graphiques différentes la constante taux. Donc D, on va déterminer taux avec deux méthodes graphiques. Donc bien sûr نعرفوها نحن taux معناتها c'est la méthode de la tangente هذيك سهلة. Donc première méthode. Méthode de la tangente. Donc, في méthode de la tangente, elle est tracée. قداش à peu près خاطر لهنا on va vérifier احنا graphiquement. On va vérifier avec un deuxième méthode. Donc, هذه c'est 1 فايتة شوية. Donc, 10 moins 2 فايتة شوية. 1,1 10 moins 2. Donc, c'est à peu près taux égale à peu près 1,1 10 moins 2. Donc, احنا نقولوا 10 moins 2 secondes. OK? Deuxième méthode. Deuxième méthode. اللي هي نعرفوها نحن لا ميثود à 63%. باهي سيرين انت كتبتها مسلمة 0.63 او الوغ كو احنا هاو باش نكالكلوها نشوفوها قداش اتي ايكال تو. صحيت يا محمد منصور لازمنا نكالكلوها. دونك او بي مش او بي او بي فوالا او بي دو تو. لحظة دونك هذه voilà. On va calculer UB à l'instant t égale à taux. شوفوها égale à quoi. وين l'expression نتاعها قعدتش لهنا. نرجع لهنا. Donc UB égale, voilà. Donc E facteur de exponentielle montée sur taux plus R E sur R plus grand R facteur de 1 moins exponentielle montée sur taux. Ben, زكريا قال monsieur قال لنا لازمكم تعملوا لها démonstration méthode 63% ما تحطوهاش طول. وي احنا براتيكمون كل ما نكتبوها méthode 63% ونكتبوها U de T égale à taux égale كذا. وخاصة في الاريل ها باش تشوفوا توا UB de taux égale à quoi. C'est différent. D'accord. Donc méthode de la tangente ديما valable باش تعطيك la valeur exacte. ولكن بالكالكول معناها méthode هي elle est plus précise. اما لازمكم تكتبوها باش تشوفوا باش تثبتوا. Alors on va calculer. Donc احنا عندنا at باش نعوضوا plutôt t égale à taux. Donc باش تقعد لي هذه e facteur de moins exponentielle moins 1 هكا ولا e de taux sur taux plus re sur r plus grand r facteur de 1 moins كيف e de moins 1. Or exponentielle de moins 1 elle est égale à قداش احنا قلنا égale à 0,37 صحيت هذه. donc هذه باش تولي لي e facteur de 0,37 plus RE sur R plus grand R facteur de 1 moins 0,37 اللي هي باش تعطينا هذه 0,63. donc finalement لاحظوا معايا انه UB de taux ماهيش égal à 0,63% وماهيش 0,37 c'est
c'est une autre expression. Donc, نعاود نكتبها égale 0,37 E plus R E sur R plus grand R fois 0,63%. Donc, ça, c'est UB de taux. OK? هذاك علاش donc ما تاخذوهاش مسلمة في الديبول RL. ما تحطش تقول UB égale UB de taux égale à 0,63 E. C'est faux. هي l'expression UB de taux. Donc, احنا لهنا نجمو on la calcule باش نجمو نطلعو taux بالميثود الثانية. Si on calcule تراه معايا application numérique, on a UB de taux égale 0,37 fois, on a E هي 6 plus R هي 12,5 6 sur 75 باش تعطينا هذيك normalement حسبناها fois 0,63. Donc si on calcule ça الأولاد باش تعطينا باش تعطينا الأولاد قداش 2,85 volts. Ok, donc si je projette sur la courbe 2,85 à peu près fin, à peu près 3, donc elle est à 3. Donc elle est à 3, 2,85 باش تكون هنا. Donc finalement, ça c'est la valeur de taux. Donc finalement, d'après la courbe, taux, elle est égale, d'après la méthode de هذه plutôt, d'après calcul, taux correspond à, d'après la courbe, projection sur la courbe. باش تعطينا 10 moins 2 secondes qui est la plus précise. Donc احنا بكري ريت التونجونت فايته شويه 10 2 10 moins 2. Donc لهنا فوالا ديما بالكالكول خير. ديما بالكالكول يلزمكم تثبتوها معناها. هذا ايش قلنا من اول العام احنا قلنا ديما الميثود 63% ولا الميثود كالكول ومن بعد حتى كان طلب منك التونجونت هاكا تحطها له. Très bien. B. Vérifier que le résultat est en accord avec les valeurs de L, R et R. Plutôt, هنا يحبك معناتها tu appliques. Donc, نعرفوا احنا انه taux égale L sur R plus grand R. Donc, si je calcule L عطيها لنا هو قداش la valeur de L 0,75. Donc 0,75 sur R plus R قلنا 75 normalement. Donc voilà باش تعطينا égal à 10 moins 2 secondes. D'accord? Très bien. Donc لاحظتوا l'exercice 1 c'est un exercice classique فيه l'équation différentielle فيه هيك الخباب اللي نعرفوهم الكل حتى في الRC شفناهم ليمان في l'exercice هذايا فيه un peu de calcul لازم تبدا عارف les formules عارف surtout كيف ما قلت لكم les courbes في مخاخكم منين تمشي لوين تمشي الفالور هذه قداش تو مثلا ردوا بالكم منها في الUB elle est différente de خلينا نكتبها بالروج attention donc différente de 0,63%. معناتها ok c'est différent elle est égale à tout ça ok oui il est simple mais فيه فازات des trucs هذوما ok كيف l'exercice suivant معناها فيه فازات نتاع calcul نجم يجيوكم هكاك خاطر surtout سي كلاسيك كيف ما قلت لكم معناتها ديبول RL كيما الRC مش باش يفرقوا لي زيكزارسيس اما يلزم تعرفوا هذوما الفازات اللي نجم تجي باهي donc on نكملوا مع l'exercice 3 alors. À l'aide d'un générateur délivrant à ses bornes une tension constante E égale à 6 volts, un résisteur de résistance R0 égale سارة قد exercice هكا ça va أما ساعات نلقى exercice يبلوكيو فشلوني اوكي سارة بدرجة درجة كما يقولوها devoir de résistance عملت لك l'équation de UR1 بالديمارش اللي مستنسين نعملوها والريزولتا صحيحة شطب لي عليها علاش يا ياسين شنو ولا أعطاكم دو ريزيستور تحكي RC ولا RL الساعة في الدفوار
Yassine. RC. B. Donc, attaque de résistance. عملت l'équation de UR1 بالديمارش اللي مستنسين نعملوها والريزولتا صحة. شو معناها؟ فهمني شنو بالUR1. إذا كان عندك واحد نعطيك الميكرو خير. ياسين عندك ميكرو، ارفع يدك كان عندك ميكرو. ما يمشيش. اوكي ياسين. دونك كيفاش ما هي ديمارش بالضبط؟ شنو هي الفازة معناها؟ ما فماش علاش اذا كان ريزولتا صحيحة باش يشطب لك. شنو المشكلة معناها؟ خذيت 11.5 خاطر الأستاذ يحب كان خدمته محمد منصور. لا تبالي يا محمد، لا تبالي خاطر النوتة ذيك في الباك من بعد فماش خدمته وخدمتي وخدمة فما صحيح ولا غلط معناها. على غالب ربي يهدي. كلي نديريفي ومن بعد نضرب في ال R1. اوكي نتاع ليكواسيون ديفيرونسيال من الأول معناها. علاه يحبك تكتبها بالبريميتيف ولا شنو؟ حبك تخدمها بالبريميتيف. فماش ما تنجمش تكون غلطة هذيك، ما فماش حاجة اسمها غلطة مادام ليكواسيون ديفيرونسيال توصلها في الآخر صحيحة. شنو المشكل؟ زيد شوف معاها. زيد ثبت معاه. ثبت معاه. Donc, à l'aide d'un générateur délivrant à ses bornes une tension constante E égale à 6 volts, un résisteur de résistance R0 égale à 50 ohms, une bobine d'inductance L et de résistance R et un interrupteur K, on réalise le circuit schématisé sur la figure ci-dessous. Donc, il a le même schéma. Afin de visualiser la tension U0 aux bornes du résisteur, on réalise les connexions adéquates à un oscilloscope à mémoire et on ferme l'interrupteur K à un instant T égal à 0. On obtient le chronogramme représenté sur la figure suivante. Donc, توا la courbe de UR. شفتوا في l'exercice اللي فات خدينا la courbe de UB ولا U1. d'accord وخدمنا على ذلك الأساس. توا باش ناخذ الكورب نتاع U0 ونشوفوا شنو نجموا نعملوا بها. d'accord voilà donc la courbe de U0 متوقعة. هذا اللي شفناه في l'étude expérimentale. Donc montrer que l'étude de la tension U0 permet de faire celle de l'intensité I du courant dans le dipôle RL. R étant la résistance totale R0 plus R. Donc كيف انها باش تكون الإجابة هذه؟ قلناها وعاودناها برشا مرات. Donc علاش ال U0 اللي هي la tension borne de résistance تعطينا la courbe de I tout simplement على خاطر UR égale à R fois I. Voilà, ils sont proportionnels. Très bien. Donc, décalage UR, c'est l'image de I. Très bien. Voilà. Donc, j'écris exercice 3. Donc, UR, voilà, ça met U0 plutôt. Donc, U0 qui est égal à R0 fois I. هذا يعني إنه U0 est proportionnel à I. Proportionnel à I. Donc, la courbe de E0 reflète l'allure de la courbe de I. De I de T, bien sûr. B. Donc, question B. C'est moi je sais pas. Alors, question B, on a identifié parmi les proportions A, B et BC celle qui représente le régime transitoire de l'établissement du courant. Donc, elle est partie l'état dans le régime transitoire, c'est clair, c'est la proportion A, B, صحيت هذه. Donc, هذه la partie transitoire, وهذه la partie permanente. Donc,
AB باش تعطينا le régime transitoire et BC باش تعطينا le régime permanent. B C montre plutôt en déduire la durée TC au bout de laquelle le courant continu s'établit dans le dipôle RL. هنا نحبوا نفهموا كلمة s'établir l'établissement de courant خاطر هي la réponse finalement d'un échelon de courant d'un échelon de tension dans un dipôle RL. Donc le courant il s'établit avec un régime permanent et régime transitoire. Donc قداش باش تكون la durée TC au bout de laquelle le courant continu s'établit. اش معناه s'établit معناه il devient constant. ما عادش يتبدل. Donc لهنا كي يوصل للB le courant il s'établit. OK. Donc finalement ça correspond كيفاش هذه الستة finalement من الB donc باش تعطينا 5 صحيح donc 5 secondes 5 millisecondes plutôt. Donc d'après la courbe I égale grand I disons constante A TC égale 5 millisecondes. Ben. Question 2. Écrire l'expression de la tension U1 aux bornes de la bobine en fonction de R, L et I, DI sur DT, et en fonction de la tension E, U0. Donc, حاجة كيف classique, elle est كل مهد للكسيون اللي بعدها. Donc, à quoi elle est égale finalement la tension U1, elle est la tension aux bornes de la bobine. Donc, U1, نعرفوها voilà يا سيرين صحيح. Donc, égale voilà قاعدة نقرأ LDI sur DT plus RI هذه en fonction de LI et DI sur DT et donc ça c'est A et en même temps U1 كيفاش باش نكتبوها en fonction de E et U0 صحيت هذه donc هذيك منين جبتها انت هذه d'après صحيت la loi des mailles voilà donc d'après la loi des mailles عنا E1 Z égale E moins U0 voilà. B. Question 3 توا. À l'aide des expressions établies هذوما زوز montrer que l'inductance de la bobine peut s'écrire L égale E R0 sur P avec P هي la pente de la tangente de la courbe à l'instant T égale 0. Donc on va déterminer la valeur de l'inductance, on va l'exprimer en fonction de E, R0 et P اللي هي la pente de la tangente. شكون يقول لي la pente de la tangente هي شنو؟ La pente de la tangente هذه اللي احنا عندنا la courbe de U, la courbe de UR0. Donc la pente à la tangente, qu'est-ce qu'elle صحت يا هديل سارة زكريا سيرين لا ماهيش تو باهي ا تي ايجال 0 هذيك سيرين كي تعمل بروجيكسيون مع لاسينتوت تعطيك تو اوكي وها باش نشوفوها دايور قلنا في الاو بي اني بلوتو صحيح كلامك صحيح اوكي خليني دونك معناتها حبيت نقول لك راهي ماهيش تو خاطر تو وقت اللي تلقاها وقت اللي تعمل لانترسيكسيون تاع البونت افيك لاسينتوت ولكن هي البونت هذيك كاس qu'elle présente elle présente la dérivée اوكي donc elle présente la dérivée واضح ماشي E يا سيرين وماهيش تو c'est la dérivée d sur dt هذيك هي bien sûr à t égale à 0 خاطر c'est la tangente à la courbe وقتاش lorsque t égale à 0 واضح donc finalement c'est dérivé de u0 sur dt lorsque t égale à 0 donc هو شنو سؤالنا باش نطلعوا L question 3 on va déterminer L en fonction de E R0
et P. Avec P هي شنية قلنا P. Donc pente de la tangente à la courbe. Or, tangente هذه مصورة à t égale à 0. Donc finalement, c'est d de u0 sur dt وقتاش lorsque t égale à 0. Donc ça, c'est P. D'accord? Très bien, Cyril. B. Égalité متاع شنو هي هذه؟ Donc, on va écrire U0, elle est égale à quoi en fait? U0, c'est la tension aux bornes du résistor. Donc, elle est égale à R fois I. D'accord? Ben, donc, si je calcule DI sur DT, DI sur DT, اللي هي موجودة في l'expression بتاع U bobine معناها. Elle est égale à dérivée de U0. احنا حاجتنا باش نلقاو ال. Donc, on va dériver U0. La dérivée de U0 باش تعطيني c'est R fois la dérivée de I sur dt. Donc, dérivée de I منها هي باش نطلع dérivée de I اللي حاجتي بها في ال UL égale à quoi? Donc, égale à 1 sur R fois la dérivée de U0 sur dt. Ben, هذه الأولى. Or, مادام يحكي على ال P معناها c'est la dérivée à t égale à 0. Donc, je vais écrire UB à t égale à 0. Donc, U bobine اللي هي U1 égale نكتبوها à t égale à 0. Donc, elle est égale à RI ça de t plus LDI sur dt. Or, DI لقيناها 1 sur R dérivée de U0. Donc, نكتبها RI de t plus L sur R dérivée de U0 sur dt. B. Donc, AT égale à 0. شنو باش تولي زعما l'expression U1, donc elle est U1 de t, AT égale à 0, U1 égale à قداش I de t égale à قداش AT égale à 0 هذه AT égale à 0 قداش وهذه égale à قداش ترى donc I de 0 égale à قداش الأولاد I de 0 égale نجم تشوفوها حتى من الكورب donc I de 0 elle est égale à puisque U0 égale à 0 donc regardez AT égale à 0 باش نكالكلو I de 0 égale à قداش ودérivée de U0 sur dt هذيك اللي هي البونت égale à قداش donc I0 هذه منين باش نجيبوه عنا صحيته donc عنا U0 à t égale à 0 égale à R0 fois I de 0 égale à 0 donc هذه باش يعطينا كونه I de 0 égale à 0 bien sûr هكا الكورب تعطينا U de 0 égale à 0 d'accord ب والدérivée de U0 dérivée de U0 à t égale à 0 باهي صار نعاود لك اوكي دونك سارة شوف احنا شنو المطلوب باش نطلعوا l'expression de L l'inductance L عطاها لك en fonction de R0 et de P اللي هي la dérivée de U0 يعني la tangente اوكي سهل الموضوع شوف انت لهنا على اليسار عندك U bobine égale à quoi L dI sur dt plus RI donc وقت اللي هذه dI sur dt dI sur dt تنجم تكتبها en fonction de U0 اللي هي la tension de خاطر احنا I قلنا c'est l'image de U0 donc هذه تولي en fonction de U0 تولي تنجم تطلع لك هاكي en fonction اللي هي la pente معناها at égale à 0 اوكي donc هكا تنجموا نطلعوها من هنا ال en fonction de U0 كيف ما هو طالب donc l'idée هي شنو انك نطلع نحاول نكتب معناها لي كومبوزون تاع ال U1 خاطر هي اللي فيها ال en fonction de U0 واللي دوني اللي عطاهم لنا هما اوكي ça c'est l'idée donc شو عملنا احنا اول حاجه كتبنا ال P نتاعنا اللي هي dérivée de U sur dt à t égale à 0 هذا ايش معناها la tangente à la courbe à l'instant la pente de la tangente à t égale à 0 d'accord ben
Donc, قاعدين نطلعوا في الديريفي de I en fonction de هذيك لقيناها 1 sur R dérivé de U0 sur dt. توا حاجتنا à l'instant t égale à 0. Donc, قداش ال I de 0 à t égale à 0 c'est 0 puisque U de 0 égale à 0. وهي هذه égale à R fois I de 0. OK. وقداش dérivé de U sur dt اللي هي la pente de la courbe. مش هكا la pente de la tangente هذيك. ou UB de 0 بكلها معناها U1 de 0 قداش elle est égale à l'instant égale à 0 U0 égale 5 مش U0 UB احنا راهو U1 de T اللي هي la tension de la bobine احنا اللي عندنا مصورة c'est U0 ولكن نجمو نعرفوا AT égale 0 قداش donc إذا كان شوف يا آدم إذا كان AT égale à 0 U0 égale à 0 اور احنا الواد ما قلنا U0 plus U1 égale à E. دونك إذا كان هذه خلينا نكتبوها باش تسهل. لحظة بركة نزيد اون باج وربي يستر. باهي دونك الواد ما تعطينا U1 plus U0 égale à E. Avec U1 هي UB entre parenthèses plus UR0 égale à E. هكا ولا؟ Or, à t égale à 0, عندي هذيك في الكورب U0 égale à 0. Donc, U1 de 0 égale à قداش؟ égale à E. OK؟ واضح؟ Donc, finalement, هذه احنا شنو عندنا هذه U1 de t égale RI plus LDI plus L sur R du sur dt à t égale à 0. OK? Donc, finalement, E égale هذه الكل باش نكتبها. لحظة بركة نزيد نوضح لكم هذه U1 de 0 égale Z. Donc, هذه طلعنا I de 0 قداش وال U1 de 0 طلعناها قداش. OK égale à E. شنو قعد لنا donc البونت هذه حسبتها سيرين البونت. اوكي هو عطانا l'expression je pense en fonction de P ما قالش احسبوها من بعد يتولي. Donc inductance de la bobine peut s'écrire E sur R0 sur P. Ok ما قالناش احسبوها سيرين اما من بعد je pense باش يقول لنا on déduire les valeurs voilà. Ok donc خليها pour tout à l'heure هذيك. Donc tout simplement خاطرني كتبت égal à قداش هذه égal à P finalement juste هذه égal à P et on va écrire le tout en fonction de P. Donc finalement je قعدت لنا E égal باش نقول l'équation هذه باش نسميها étoile مثلا. Ok donc AT égale à 0 étoile باش تعطينا donc U1 de 0 قلنا c'est E égale U1 de 0 égale هذيك E R fois I de 0 هذيك 0 donc باش تعطينا 0 قعدت لنا مالا L sur R dérivé de U0 à T égale à 0 c'est P. Ok d'où on peut écrire l'expression de L qui est égale à R0 R0 donc R0E sur نكتب فيها R sur P. Est-ce que c'est clair سارة؟ سارة بكري سألتني بالحاج سارة مريقلة فهمتها؟ D'accord, très bien. B. Question B. Donc طلعنا هذه L en fonction de E R0P et B en fonction de R0E moins U0 E sur U0 moins 1. Donc où U0 est la valeur de la tension U0 de T معناها en régime permanent de l'établissement de courant. Donc معناها U0 de T وقت اللي elle atteint son régime permanent ما يمشي تولي égale à constante elle va devenir égale à U0. Donc finalement cette valeur là اللي هي قلت لي بكري égale à 5 c'est U0 la constante. OK donc on va montrer on va calculer déterminer cette expression de R. كيفاش باش نطلعوها ال R. Donc question B. On va montrer que R égale R0 facteur de E sur
E0 moins 1. Bien sûr, avec E0, il y a constante, il y a E0 de t en régime permanent. OK? Alors, que je نطلعوا ال R, petit r. Donc, عندنا نحن déjà loi des mailles باش تعطينا فيها باش تعطينا expression de R. نجمو نخرجوا منها هي. Donc, loi des mailles تعطينا قلنا UB plus U, خلينا نكتب بلغة l'exercice. Donc, E1 plus U0 plus U0 égale à E. U1 نعرفوها, donc il y a la tension au bord de la bobine هي RI plus LDI sur DT. Ou le U0 هي R0I égale à E. B, en régime permanent. Madame, قال لك ال U0 en régime permanent égale à E0. Donc, en régime permanent, je vais تعطينا هذه. L'équation étoile, disons. I باش تولي كيفنها في الرégime permanent. Donc, en régime permanent, عندنا I مثلا égale à grand I qui est égal à une constante. Donc, étoile, l'équation avec باش تولي لنا RI plus, est-ce que مازالت valable هذه dérivée de I sur dt؟ منين جبناها؟ ال R هي الريزيستانس interne. فهمتش واش معناها منين جبناها؟ هذه on va la montrer راهو. montrer que جست كتبتها باش تقعد قدامنا يا محمد منصور. اوكي ممكن هذا اش تقصد انت. فوالا باهي. دونك قلنا دي اي سور دي تي هذه وقت اللي اي تولي كونستانت مازالت فالابل elle va tendre vers 0 باش تولي 0. دونك هذيك باش تولي 0 تقعد لي مالا بلس غران تير فوا اي ايغال او. دونك نجمو من هنا تو سامبلومون نخرجو الار ونجمو والا نجمو نخرجوا الاي خاطر نجمو نخرجوا باهي. خلي هذه ليكواسيون الاولى على جنب. باهي واش عندنا اخر الار منين نجمو نجيبوها؟ اذا كان بلوتو اغزرولي اذا كان نحبوا نتخلصوا من الاي والار هذه عندنا la tension au bord de la résistance R0 هذيك elle est égale à quoi? Donc finalement en régime permanent Z هذه الأولى. خلينا نكتب هذه l'équation 1 en régime permanent. وعندنا 2 en régime permanent UR ولا U0 grand U0 هذه اللي سماها هو en régime permanent elle est égale à R0 fois grand I. صح ولا؟ En régime permanent on n'est pas égal à 0 يا اد. Elle est égale à une constante. U0 سماها هو كلي قلنا 5 فولت. d'accord. Donc U0 هذه égale à R0I. donc نجم نخرج ال I نرتاح منها لأن نخلي كان ال R. d'où I هذه égale à quoi? Donc égale à U0 sur R0. donc équation 1 مالا باش تعطيني R fois U0 sur R0 plus R U0 sur نجم نخرجو I en facteur. خلي فالمرة لهنا. donc RI I facteur de R plus grand R égale à E. Avec l'I نعوضها مرة بركة. donc U0 sur R0 R plus grand R égale à E. du coup le R égale à quoi? R هذه شنو تولي égal? donc سيرين قالت U0 sur R0 العكس. به آدم على R égale à 0 ولا غلط؟ لا يا آدم ماهيش égale à 0 sinon أنا قاعدين نحسبوا فيها معناها. قاعدين نحسبوا في الإكسبريسيون قصدي. أما ماهيش égale à 0. فمش علاش ما شكون قالك؟ هذه ماهيش UB راهي الكوربة غلطتك الكورب سي U0 هذه. دونك الR هذه إذا كان باش خارجة من هنا باش تعطينا E R0 وسيم R0 sur
Voilà. ناقصتك E, voici. Voilà, donc E facteur de R0 sur U0 moins R0. C'est R0. Ouais. Alors, إذا كان دونك نوحدوا المقامات إذا كان تحبوا باش نلقاو l'expression اللي هو يحب عليها غتكتبها en fonction de R0 facteur. Donc باش نخرج l'R0 من هنا ومن هنا. J'ajoute une page. Voilà, donc R égale كان نخرج R0 facteur باش تقعد لي donc E sur U0 E sur U0 moins 1 اللي هي normalement l'expression اللي حطيناها من الأول. Voilà. Donc ça c'est l'expression de L et ça c'est l'expression de R petit r. Céline. Voilà aussi. Donc E sur E0 moins 1. Voilà, très bien. B. La suite. On déduire que les valeurs de l'inductance L et R sont respectivement 0,06 et 10 ohms. Donc on va faire le calcul. Tout à l'heure, بكريسيرين عطتنا البونت. Juste les valeurs الأخرين قداش نرجعوا لهم. عندنا R0 c'est 50 ohms, E égale à 6 et petit r on peut la calculer en fonction de هذوما normalement. Donc question 4, donc on déduire que L égale voilà. Donc Henri et L égale à 10 ohms, c'est à montrer. Donc L, on a finalement R0E sur P, R0E sur P, donc application numérique. Tatina, L égale R0 قداش قلنا توا 50. Ok Zakaria به. Donc 50 هكا ولا fois 6 sur قداش قلت لي بكري سيرين البونت 5. Donc elle est égale à 5. Donc 300 sur قداش الفالورات صحاح ولا اني غلط بالله البونت 5 شنو رد بالك عدم بكري 10 5 10 moins 3 je pense non 5 10 moins 3 البونت non donc عندك 5 moins 1 voilà 5 10 moins 3 ok donc هذه لازمنا ما ننساوهاش 10 moins 3 باش تقعد لنا L égale 0,06 Henri ok والثانية donc هذه plutôt هنا والثانية اللي هي ال R égale à R0 E sur E0 moins 1 donc application numérique R égale R0 قداش 50 ok facteur de 6 هكا ولا ال E sur E0 قداش en régime permanent صحيت سرا قالت E égale E égale à 6 عاد سرا شكون السانك يا سرا زيد ثبت روح دونك هاي ال E نرجعلك E égale à 6 ريتها ولا mais le U0 égale à قداش U0 c'est U c'est la valeur U0 de T en régime permanent donc elle est égale à 5 volts ok donc c'est U0 plutôt اللي هي هذه sur 5 moins 1 donc égale normalement باش تعطينا الفالور صحيحة égale à 10 ohms petit r égale à 10 ohms
D'accord. B. Et la question 5. Relever graphiquement la valeur de la constante du temps taux du dipôle RL. Donc, graphiquement, d'après la courbe, la tangente, elle est tracée. قداش تعطينا tangente قداش التو حسب راكم. Donc, on projette l'axe هذايا نلقاوها taux égale 1 milliseconde. Donc, هكا voilà. Ça, c'est graphiquement. Voilà. Donc, il y a des méthodes de la tangente. Taux égale 1 milliseconde. باهي حسب رايكم اذا كان باش نطلعوها بالميثود تحبوا نشوفوها اذا كان باش نطلعوها بالدوزيام ميثود اللي هي ميثود 63%. دونك نشوفوها لهنا U de U0 de taux اللي هي UR في المطلق يعني U0 de taux égale à combien عندنا احنا l'expression de U0 ولا لا. دونك عندنا هذولي من l'exercice الاخر نجمو نرجعو l'exercice الاخر ترى نشوفوها U0 اللي هي UR عندنا ولا ما عندناش plutôt لهنا quelque part عندنا ال UR لا l'exercice LOL je pense E1M هي UR montrer que le chronogramme de UMB permet d'obtenir I. Donc UMB وين UMB de T Ben زكريا قال نش نورمالمون نكتب l'intersection ومن بعد نعطي الفالور صحيح هاي ben هاني كتبتها طول mais هذيك هي l'intersection de la tangente avec donc نكتبو l'intersection de la tangente avec l'asymptote bien sûr هذه la tangente à t égale à 0 hein. Ok la tangente à t égale à 0 avec l'asymptote هذيك donc starting et on projette l'intersection de la tangente de l'asymptote et on projette sur l'axe des x على اساس سي ولينا نعرفوها من الحكاية هذه l'axe du temps plutôt لهنا هيك علاش ما كتبتش اوكي حسبتها لك غلطة خاطر ما كتبتش الجملة هيك d'accord ok ben, c'est intéressant donc de savoir ça et de décrire ça d'accord ben UMB متاع الريزيستور دونك تراها تنجموش ترجعوا تشوفوا لي UMB حبيت نوريكم جوست لهنا انه UR هي اللي تنجم تعطينا ال دونك UR تراه لحظة جوست نشوف UR يقال قداش نكتبوها ديريكتومون كان نحبوا دونك UR هي R fois I احنا ما كتبناش لهنا ال I كتبناه في l'exercice اللي فات ال I ال I de T وينها ال I de T voilà U de T كتبناها لهنا هاي كتبناها لهنا تفسخت من بكري تفسخت مع ال هاي voilà donc I de T هي هذه التو اي اوكي سيرين التو معناها انا حبيت نوريكم بكري خاطر لا ميثود 63% ان نيتي با فالابل بالنسبه لليو بي حبيت نقول لك شوف بالنسبه لليو ار وي تنجم تعطيك اما بالنسبه لليو بي لا اوكي دونك هاي l'expression de I alors donc شوفوا لهنا U0 de T هي finalement R0 fois I de T
égale à R0 fois بكري طلعناها في المطلق الإي هيا دونك نحي هذيا دونك هذيش باش تعطينا نجمو نعملو une simplification finalement égale التو هي donc R0 fois E sur L fois L sur R0 plus petit r donc هذيا باش تتنحى donc تقعد R0 plus R هكا facteur de 1 moins exponentielle moins t sur tau. Moins t sur tau. Donc, هذه U0 de t. OK. في الجنرال. منها هي نجم نكتب U0 de tau. باش تكون AT égale à tau. Donc, je vais aller R0E sur R0 plus petit r. Facteur de 1 moins exponentielle de moins 1. Voilà. اللي هي égale à combien? Donc, égale à هذه 1 moins 0,37 اللي هي 0,63%. Donc finalement de R0E sur R0 plus R. Ok. Donc finalement, بالنسبة ل R0 تنجم وي تاخذ la méthode disons de 63%. Ok. Donc هذه نكتبها هكا 0,63 U0 de taux. Donc تمشي تاخذ U0 de taux. تحسب U0 de 0,63% de la valeur max اللي هي احنا donc valeur U0 كبيرة هذيك قلنا égale à 5 volts donc هذه كلها c'est U0 hein. ok donc U0 de taux qui est égal à 0,63 fois 5 قداش تعطينا هذه الأولاد ترى حسبوها لي donc 0,63 fois 5 باش نشوفوها من الكورب يلا ترى احسبوها لي نستنى فيكم copier 3,15 très bien donc هذه قلنا égal 3,15 volts donc وين est 3,15 ça c'est 3 donc 1 2 3,1 à peu près donc à peu près oui قداش لقيناها احنا بالاخر non ça c'est UB عاد شبين يعني مش هذه الكورب لا اله الا الله مش هذه الكورب فات الكوربة هيا 3,15 ادم قال لي كيما غلطت انا بالضبط رجعت نزرب ما voilà donc 3,15 voilà à peu près c'est la même valeur maintenant donc taux égal à 1 milliseconde voilà donc UR تعطيكم صحيح ok يعني UR de taux تحسب 0,63 de la valeur max UB لا attention ok voilà la même valeur très bien tu peux agrandir la courbe ها باش نحطها به donc si je projette le point avec 3,15 je suis à peu près ça donc taux égal à 1 milliseconde que ce soit la première méthode la méthode de la tangente ou la deuxième méthode اللي هي donc elle est deuxième méthode par le calcul ok on a calculé U de taux voilà question l'autre je pense donc on lit graphiquement la valeur de la constante du taux du dipôle. Vérifiez que la valeur de cette constante du temps est en accord avec les valeurs de l'inductance L et R. حسبتها déjà
votre camarade, je pense, Cyrine, voilà, donc taux égale L sur R plus grand R. Donc, application numérique, تعطينا تورد بالك يا سيرين، سيرين ديما العكس راهو، ها؟ سيرين ديما ال R من نقطة، donc L sur. Donc ال L normalement c'est 0,06 حسبناها كان مثبتين. Voilà 0,06. ال R هي 10 plus le grand R R0 معناها اللي هي قداش ال R0 هنا تحضرينا دفوار مزيان ادم. نورمالمون ادم تو الدفوار اللي باش يعديوه تو نخدموه، ها الدفوار اللي باش يعديوه الجماعة الاخرين تو نصلحوه. اوكي. شكون 001 هذيك هي الفالور باش تكون صحيحة، اما جوست قلت لك معناها التوم تاعك سيرين ديما انتبه الار ديما من اللوطة خاطر elle est inversement proportionnelle par rapport à r. اوكي voilà. Donc 0,06 sur juste R plus R0 قداش 50 plus 10 voilà donc elle est égale à 10 moins 3 secondes et c'est bien vérifié. Ok. ب وقتاش نصلحوه منصور جوست هما نورمالمون اليوم يعديوه الاولاد اللي باش يعديوه في لي سيونس الجايه ان شاء الله اذا كانوا موجود معناها تعدى وخرج سي بون نجمو نصلحوه. ان توكا انتوما حقا مش باش تلقاو في السيمين تاع البلوكي. Donc s'il y a pas de questions نقولكم يا لقاء تصبحوا على خير et bonne chance pour vos examens. سلام.